The Chin Post zohtu le ngaitu nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 Vaute ni 23 zanlei thawng chimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Palo le Myong ah sac ralkap nih rallam an sial caah kah an tong i 16 an thi. Ceihṭhu, Bilin le Tamphiu Zayat ah umhmun khuarmi sac ralkap kah an ton caah panga an thi. Russia ram Attorney General Igor Krasnov nih a hruaimi phu cu Naypyidaw an phan. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma ruat fam bawl ka si. Sac kuttang Union Election Commission UEC nih party register tuah a duhmi nih ni 60 chungah register nan tuah lai tiin an thanh ko nain Chin party pathum a rak i fonhmi Chin National League for Democracy CNLD cu sac sinah register tuah lo dingin biakhiahnak an ngei. CNLD chairman Salai Ngai Sak nih party register tuah lo dingin hnatlaknak kan ngei. Palewa tel loin Chin ramkulh peng riat cu sac nih martial law an chuah caah cheukhat peng ahcun pehtlaih khawh an si ti lo. Thantlang peng le Tonzang peng CNLD committee zong pehtlaih khawh an si lo. Atu lio khuati caan lakah umkal le ṭhutdir a har i peng committee ton hmanh a har tiah a chim. UEC nih an chuah tharmi upadi ah Sagaing, Magway le Yakhain ah a ummi Chin mipi hna cu a hnon hna i register tuah ding dirhmun a si nain ni 60 chungah i purup khawh ding dirhmun a si ti lo tiah a chim. March ni 22 tiangah ramkhel party register tuahtu hi 33 an phan i cu chungah rampi huapin party campaign tuah khotu le thimnak a tuah kho dingmi hi pariat an si. A dang party 25 cu ramkulh le ramṭhen pakhat lawngah aa zuam kho ding an si tiah theih a si. Sian National League for Democracy SNLD party zong sac kuttang UEC sinah register tuah lo dingin biakhiahnak an ngei cang tiah theih a si. CNLD party secretary Salai Ceu Bik Thawng nih Min Aung Hlaing nih a timhtuahmi thimnak ah lut lo dingin le amah UEC ah register tuah lo dingin biakhiahnak tling a tuahmi hi nihin tiangah SNLD le CNLD lawng kan si rih. Cu pinah register tuahtu party 33 chungah pakul hrawng hi tlangcung party si dawh an si tiah amah pumpak Facebook ah a tar. CNLD party cu Chin party pathum i fonh in a dirmi a si i a luancia 2020 thimnak ah ṭhutdan 50 ah an rak i cuh i ṭhutdan pakhat ah teinak an rak hmu. Taningtari ramṭhen Palo peng ah rallam a sialmi sac ralkap cu bomb puahhnawh an ton caah 13 an thi tiah King Cobra sinin theih a si. March ni 21 zing suimilam pahra le cheu hrawng ah Palo peng Minching le Pawai khua karah ke in rallam a sialmi sac ralkap 200 hrawng cu bomb lungruk in puahhnawh an ton caah kaphnih kar kahdohnak a chuak. Zinglei suimilam pahra le cheu ah A voikhatnak kahdohnak a chuak i minute 25 a rau. A voihnihnak kahdohnak minute 20 chung a chuak ṭhan i kahdohnak le bomb puahhnawhnak ah sac ralkap 13 an thi tiah theih a si. Cu kahdohnak ah cun KNDO, King Cobra Force, PDF Company pathum, Company number pathum, KPDF, Nakamin le Commando phu hna i bawm in an kah hna tiah theih a si. Cu pinah Sagaing ramṭhen Myaung peng Chohzit in Tayatta khua lei ah rallam a sialmi sac ralkap cu March ni 22 zan suimilam pakua le minute 48 ah hriamngan in kan kah hna caah ralkap pathum an thi tiah Bune Chu Guerrilla phu nih an langhter. Cu kahdohnak ah Bune Chu Special Guerrilla, Bu Choh Chun MBTT, Sagaing pengkomh Battalion paruk company number pathum hna i bawm in an kah hna tiah theih a si. Mon ramkulh Ceihṭhu peng Ṭatmah 44 headquarter le Bilin peng Thirhlei gate um sac ralkap kah an ton caah pali an thi. March ni 21 zing suimilam pahra le minute 15 hrawngah Ceihṭhu peng Ṭatmah 44 headquarter le Ṭatmah uktu pa a inn cu KNLA, PDF, KRF le TPDF drone phu i bawm in bomb lungriat in an thlak hnawh hna caah sac ralkap pahnih an thi. PDF lei in a thimi le aa hliammi an um lo. Hmun hnih ah kan kah hna i pali an thi. Ceihṭhu le Bilin thirhlei kar kahdohnak zongah pakhat a thi. Hliamhma a pumi chungin sii-inn ah pakhat a thi chap. Ṭatmah 44 headquarter kahdohnak ah pahnih an thi tiah Tachung PDF nih an chim. March ni 20 zing suimilam pahra hrawng ah voikhat, Zanlei suimilam 6 hrawngah voikhat tiin sac ralkap nih umhmun an khuarnak thir hlei cu KNLA, PDF, KRF le TPDF drone nih hriamngan le drone in an kah tiah theih a si. Cu pinah Mon ramkulh Tanphiu Zayat peng Painṭaw khua le Yuataye khua karah Sentari cawngtu sac ralkap kah an ton caah pakhat a thi tiah Ṭawng PDG sinin theih a si. March ni 22 zing suimilam 8 le minute 20 hrawngah Sentari cawngtu sac ralkap cu Ṭawng guerrilla phu nih lamhruang in an kah caah pakhat a thi i pakhat hliamhma a pu tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Salinci khua um number pakhat thil ṭhitnak sehzung ah umhmun a khuarmi sac ralkap kah an ton caah pathum an thi tiah Ṭemin Ṭaman Guerrilla Salinci in ṭuanvo ngeitu nih a chim. March ni 22 zinglei ah Salinci khua um number pakhat thil ṭhitnak sehzung chungah umhmun a khuarmi sac ralkap le Pyusawṭhi cu michokvai le khualtlawngmi tangka an hal hna ruangah kah an ton hi a si tiah theih a si. Sac ralkap nih umhmun an khuarnak hmun cu Ṭemin Ṭaman Guerrilla Salinci le Ṭangṭi phu hna nih hriamngan sawm 40 mm le hriamhme in an kah hna caah sac ralkap pathum an thi. Cu kahdohnak ah Ṭemin Ṭaman Guerrilla Salinci, Salinci Revolution Army SRA, Salinci peng Pakapha, Sueni Ku Guerrilla Salinci, Chindwin Defense Force CDF le Ṭawngpan nih guerrilla phu hna i bawm in an kah hna tiah Ṭemin Ṭaman Guerrilla Salinci phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Cohṭhuh khuapawng Myopoh khua ah sac ralkap nih a luancia thonghnih March ni 20 ah hriamngan an rak kah caah khuami pahra leng hliamhma an pu. Hriamngan kuan nih kum li tluk ngakchia pakhat cu a ke ah a tlak i kum hra tluk ngakchia pakhat zong a or ah hriamngan kuan nih a khen. Cu lengah kum 70 tluk tel in tualchungmi nu panga le pa panga zong hliamhma an pu tiah RFA nih a ṭial. March ni 20 lio ah Cohchuh hrambun sac ralkap pathum cu an rak zami PDF nih pahnih an rak tlaih hna. Ralkap pakhat tu cu a luat. Cu hnuah Cohchuh Miakpi phu ralkap nih hriamngan in an kah tiah tualchungmi pakhat nih The Mindat Post ah a chim. Sac ralkap pathum an zam hnu in hriamngan an kah hi a si. Hriamngan kuan a tlaknak khua hi Cohchu he naihniam tein a ummi a si. Yaw khua velchum ah hliamhma pumi an tam i cheukhat cu an hliamhma a zual ngaingai tiah an chim. Cohchu miakpi phu in sac ralkap nih hriamngan an kah caah Meuhpaoh, Yasin, Kanci le pawngkam khua ah hriamngan kuan a tla i khuami cu ralhrial in an zaam tiah theih a si. Bangladesh ram ah a zaami Rohingya thongkhat leng cu Myanmar ram luh ṭhan dingah April thla lai hrawng in cohlan ding timhtuahnak kan ngei tiah SSC nih an langhter. Ram hnih hnatlaknak in a voikhatnak ah Rohingya thongkhat tluk kan cohlan hna lai i cazin zong zohfelnak ṭha tein kan ngei cang tiah SSC chimnak nawlngeitu Zaw Min Thu nih March ni 22 ah Agence France Presse AFP ah a chim. Rohingya hna cu Myanmar ram kir ṭhan ding timhtuahnak hi zeitik in dah an thawk te lai ti cu kan hngal rih lo tiah Bangladesh ram um hartongmi hna le an ram kuat ṭhannak kongah chimnak nawlngeitu nih March ni 15 ah a rak chim. Ram hnih kar Cozah timhtuahnak in Rohingya 1,140 cu Myanmar ram kir ṭhan dingin cazin an pek i cu chungah 711 hi an konglam ṭha tein zohfelnak an tuah cang. A tangmi 429 hi chekhlatnak an tuah hna lio a si. Myanmar ram kir ṭhan dingin cazin a pemi Rohingya 1,140 hi NLD chan lio ah Myanmar ram kir ṭhan dingin min cazin a rak pe cangmi an si. SAC hi Yakhan ramkulh chung milut chuak Chekhlattu Minister Myo Aung nih a hruaimi 17 cu a luancia zarh ah Bangladesh ram ah an kal i hartongmi hna he tonnak an ngei. Bangladesh an tlawn hlan ah India, Tuluk, Bangladesh tel in ramriat in ambassador 11 cu SSC nih Myanmar Bangladesh ramri Mawngtaw peng ah Rohingya an kir tikah an umnak ding hmunhma an rak zohpi hna. Bangladesh ram um ralzaam camp ah aa dormi Rohingya hna nih rammi sinak, zalong tein umkal khawhnak le Myanmar ram um ṭhan khawhnak hi a bik in an halmi a si tiah theih a si. Russia President Putin nih a zumh ngaimi a mihman Attorney General Igor Krasnov le a hruaimi Russia cozah aiawhtu phu hna cu Myanmar ram ah March ni 21 ah a lang in an tlawng tiah theih a si. March ni 21 zanlei suimilam 7 hrawng ah Russia IL-96 vanlawng in Russia ram in an chuak i March ni 22 ah Naypyidaw an phan. Sac nawlngeitu hna he tonnak an ngeih hnu in Thailand ram Bangkok ah an kir ṭhan tiah theih a si. Russia President Putin nih a zumh ngaimi Attorney General Igor Krasnov i a hruaimi Russia cozah aiawhtu phu hi chungtel 90 tluk an i tel tiah theih a si. Attorney General Igor Krasnov nih a hruaimi phu cu sac nawlngeitu nih an sawm hna caah Myanmar ram an tlawn hi a si i Igor Krasnov cu 2020 thawk in Putin nih Attorney General rian a rak pekmi a si. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter ṭhan rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.